Nikho pha sopite ho, nabonchauva nilhah pha ti taute. Ajeh chu tu video kahin sem hi nilhah lamkai ahitan. Tuni Pathen lungset in boina imacha umlou helin, nam mipite ho achena diu cheh ti taute. Tuni alhai, hung lhai le vale ho. Tuni chu gelsang in bon gari ana alhai atam behseh pon, jongle tam le lhom chu thu chu maitan khat lhai jongle hinkho khat jong chu thupi ahin na. Bonchauva damsel a nalhai doh chai uva tu chan geiya imacha thu kijah lou, boina imacha thu kijah lou jin, kipa ume, Pathen chunga kipa thu seiuvin na, Pathen jal a hin, Pathen in dama ijotna diu cheh. Tua kho le tua jong hi songpi lang jon ho hi alhung lou jong um nalai maithei. Jongle kikah lah a, tu chan a boina thu kijah lou a le chan damsel a lhung hitauvin tin. Tuni nopmo tah in thu khat aging kit in chu, masa a ina sei u na. Vaphung lang thu chu hi kit in. Tu masanga chu kani mi gam a kani bolnau gam chu ahin suboi uva. Lou buh ho ti ho, thu ho chu ina he tauvin na. Tuni a chu le thu chom beh khat hung kit in, Lhangjol kholui ti dan hin, kholui lang na, kholui langa mi cheng talou, ahivang chu in chu kiphet lou. Chu pansatna dia, lou bol hon pansatna dia mun asem u chu. Hiche chu kimat man a chu, tuni chu abol kit lou kilom in. Thu hung sosan dan vang chu, amun langa thu kijah dan toh vang chun, eiho media a thu kijah dan vang chu akibang pon na. Hiche themkhat ihet khen jep ngai jin, chule tijat ho, kichat tijatna thu thethang ho themkhat ching thei jep mo tin, ajeh chu aboi ding le keiho amun langa um kahiuvin na, kichatna ding imacha umpoi, lungneona ding umpoi, keiho aboi le boi dungjuiya keiho kaum nauve. Chea chu nam mite, khoi phalou ho, noptah natong ho suhgim louna dinga media a thusei dan jong chih thei ngai jin na. Koimacha akisukha, boi imacha umpoi, tu pen in. Ajeh chu eiho chih thei ngai, jing le thai le central government toh lamkai ho kihou ding hiuvin na, thu poimo tah kihou ding hijeh a hichea jong hin min neo neo va chance la suboi tete ding. Hiche ho lou tho thema hi keiho a kona jong thil hung gin teng le chun, central lang chu kihouna hung chu boi thei, asuhmo thei hin na. Ajeh chu thil vang, thil khat vang hi um le kilom in hiche hi ponsan silo hin amu gu u jiu va hi eisuboi gu na ham. Chule ZUF iti ho chu atheng ho ahipoi, ZUF a kona faction hi a, IM bela, IM ho hin, amaho mina hi na atoh hi ginmo um in, hijeh chun amaho hin direct a toh ngam lou hin. Amaho mina kile va bol ham ti hi ginmo hin, thil ho hi kihetchen lou lai, hetchet lou a thil hi action ho hi mo um thei lou hi. Chea hi mipi te nalungneo lou diu, lunggim ti ho nabol lou diu. Nangho lungmong a na um diu va keiho langa hi duty genthei thei a kipo hin, chea chu lungmong a na um ngai uve, lungmong a na um diu. Thil jong namo tahsan san lou diu ahi. Hichu keiho langa kium in, ahi hilou chu keihon hetsah thei le kihetsah intin, hetsah phalou a um jongle tia chu nei tahsan phot phot uva le alam lam um nante. Chea hi tijat behseh vang nabol pouvin lang, media ho mo tahsan san pou te. Chu tuni nilhah langa thusoh neokhat langa um in, min jong in ha phone uvin, min in ha doh uvin. Nangho gel tabang bang vang chu hepoi e, nangho gel sanga vang normal nai ve. Ti chu kahin sei hin, amasanga vang ipi hung lhun ding kihepon. Chea chu taona hap a nai pan diu, gin jong kigin diu. Ahitah a, ikigin u ngai je, kigin lou kah min chance lan thei ahin, chea chu kigin u ngai. Hijongle damsel sel in lang, ka nam mipite jouse nabon uvin. Anu, hiche ngai jouse mangpha uvin, lunglen cheh ute, damsel ute.